Mano lah Uda den gaek leh. Tigo ni ha. Nyo ado baliak ka Jumak leh. Nak malas dak tako nak manelepon, nak bi bauik je leh dah. Kok dak jan dipauik jo wang. Ah, aku beko lah ado baliak leh dah ha. Nyo lah onta tu surang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ndi Uda eh. Sampai iko baru baliak leh baru ha. Eh, hei eh. Nyak baliak ka Jumak tako ha, kotik tu nak mintak uik lo. Ha, lah bauik lo. Yo kamari baitu lo, tako nak lapor urang, urang manelepon, namun bonti putuih bauleh ajo urang manelepon, nak bauik je nya. Alunyo, wah, alunyo ado baliak lo dah. Ah, siapo lo nan manelepon leh? Entah, ado urang dari Limo Sundai tan je tako den nah, ado ikan nan baru tan ado lo tako den nah. Ah, tu nan le, entah ado lo nan manelepon, entah dak tontu, dak tontu den nah. Dak ado den tanyo namo e deh, pokok e mananyo Uda lo eh. Tapi lah urang sabuik dah. Sudahlah, apak a bauik, anak a lah bauik lo. Anak a dun deh, kaki ko dek koda dek taketek deh nan bauik. Eh, cocok. Tapi bapo leh? Telepiti nyagiah takah tadi. Eh, boreh lah cako ka nyagiah dah. Amo den ni bapo lah nyenjong boreh. Untuak ka boreh ka rumah datang je itu je den. Ibo jo urang pai bauik dah. Ajo nomo jo boreh manyagiah dak. Piti lai. Kok boreh tu lah ado duo goni tu ah. Piti wak nan dak ado. Ah, piti mintak lai mo. Yo ka awak soalnyo kan dak lo dek mamintak. Urang tu tabak apo tradisi tu nyo bawa boreh. Cuman nyo nan ka maubah tu tantu yo awak. Yo kecek nyo piti, apo syarat e mah, piti syarat e mah yo. Kok kecek nyo gak ompek bungkuih rokok, gak tigo bungkuih rokok, ke model tu caro e ah. Yo. Kok boreh ka boreh ajo tu lah banyak boreh awaknyo ha. Boreh tu ha. Jadi dak ado kapandaian nyo nah. Lah duo goni pek. Yo, wak kan piti nan payah. Piti wak nan payah. Kok boreh di wak lai ado wak ka sawah lo nyo. Ayolah dah, den ka dapur nah, sulik mah. Eh, satu bau je leh. Kasi lului pauik kau. Eh, bauik nah. Urok jadi. Tambah sampai sitau namo bauik. Kalau amuah ka bauik ah, mauik awak ah. Kulik wak dek kurok. Bagai ubek dak ado den ilang. Dia macam cawik ko ni. Kini gawik kinyo kombang, kini gawik kinyo kombang. Dak tolok dek pel. Sadue konai dek, he. Ha, lah gawik gapai long ah. Yo. Kurok. Ado ni kurok, apo kato-kato ajo. Itu yang di mano tiang dekor? Di rumah tu, ni, PKP buruak tampek mak sito tu, nah, rumah dekat-dekat ko, man. Tanah mano, man? Bau, di bawah. Kape buruak, ang? Hah? Kape buruak? Iyo. Den turun nah. Ba buruak sampai Bang Ito tu nyo. Ini agak sontiang buruak, cuk, ang. Eh, kape buruak lagi, nah. Pilih ka namo yang buruak, amang. Hah? Kan apo tu? Jangan parah deh. Eh, kurang. Iyo dah, nang iyo lo gak ati den nah. Untuk gawik gapai yang deh. Dah banyak macam ubek nah, dak do mu bonti deh. Apo tu lagi ah, kapanak tu ah. Olah, lah manggota labu dek manggosok tu dah nagih tu ah. Lari sakali yang rumah tu dek sakik, dek angui ah. Malu, malu, eh. Engkau boreh dan banyak, Mang. Pakai boreh dulu rencana, eh. Ang ni dak parah no gato, eh. Eh. Itam dek manggawik siang malam. Surang lolok tu ateh sinta deh. Tapi ka tibo, yo jam barapo juo ka tibo lai, banyak yo, banyak urusan. Indak ka elok, pandai mauik. Oh, tantang aneh. Kemudian lah jadi dah. Boko tibo di rumah tu, tahan kato rumah. Iyo. Hah? Iyo, betul, eh. Ndak, iyo, namo sabananyo mangombang, kini namo iyo mangombang. Kan iyo dah purok lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, masuak. Eh, lai rumah Pak Istar mah. Hai. Ah, ambo baliak lah, bah. Ah, duduak ah. Ah, ah. Dompak jo mah. Iyo. Dari mano dah? Hah? Dari mano? Dak anu di rumah tu, koi. Apo hal ni? Dak lomak badan sudah. Pak, nak bauik. Lah duo ari ko mah, takon nak bauik kamari. Bauik, yeh? Ko kan itu ko babaliak, bu, pai ka Jumat ko babaliak nyak yo, kotik eh lah, nan anak eh lah, nan cucuang eh, nan buik, ko babaliak, bu. Iyo. Iyo. Ni minta pon telepon dah ko rumah nah. Baliak doh, cek tu. Iyo, ko babaliak, bu. Ah, iyolah, kami tu siap. Ka buik lah. Iyo, kami samo. Ko sakik, sakik apo kini tu? Badan tu ponek-ponek, ah, tu togak ko, ah, lak lamo tu podiang nah. Powik tasilului gak tidak nah. Bakunang-kunang pun. Ah, bakunang-kunang deh. Ah, dek rukuk ibarat sumayang ni, taso sakik pinggang. Itu yo juo. Oh. Ah, tu diduduak ka togak tu, oh, ndek, ih. Hah? Putuih pinggang ni. Itu ah. Ayolah, itu nyo, anu lo, panggil lah muko mah. Ayo. Dah, gosok lah kali. Ayo, duduk lah. Hah? Duduk lah. Udah lah. Ang lalu. Inyak mah nah. Enggak ada. Ang tan lah tu ngomong. Sudah lo. Eh. Lah lola dan. Ang tahan gato tu, Ndi, Ndi. Tahan gato ko dadiang di uwik. Ko sangkin mangombang nyo, bawa toton nyo di talapiak tu. Lah lipak dan di apo kan. Boge ka boge ni. Tibo liu bokol ini. Iti tu. Kayo ka buik, mano singkawang nyo babukak baju, bukak sarawa. Eh, ndak bisa model ko ajo di lua, cek den di lua kain ajo, cek den uik ni. Apo lo mu, di lua, dalam kain tu badan. Eh, dak ado den mbok kain sawung. Eh. Apo? Buka. Dak di lua kain ajo uik dah. Ah, manungkuik. Yo, manungkuik. Ah, bajuang tu dak ka buka. Eh, babuka lah tu. Yo, baliak lah, ha. Payah bona untuak ko, ha. Ha. Yo, apo ngakurok, ha? Baliak buik deh, indak. Iyo, iyo, dek kurok nah. Eh, itu dak namo mukak baju, yo. Ko dak jijoi, ko dang, ko, apo, weekend dak. Itu apo tah? Pakai solar. Pakai minyak solar kalau dak kurok, ah. Dak baitu deh. Apo iyo lah, Mak? Dan apo jo, isuak bawa minyak solar mo kok ka mulang. Solar tu buah campur minyak tanah itu, nah. Eh, dah. Yo, entah nyo mah. Hah, pun, ha, oh lah, bapuluah-puluah pungguang, ha. Eh. Lah. Tak apo, uwik angko mah dah mah. Eh, tu di kaki tu uwik deh. Eh, ah, kalau uwik pungguang baitu, eh. Eh. Eh, tangan ko penuh. Urok dak saketek. Ih. Dalam kaki je dak bedo ni. Baik, baik. Apa baik tu, Wian, ha? Ha. Eh, mati dah, dak jadi dah, mulai yang ponek-ponek, tambah ponek-ponek, pada ni pokok, ha. Alah nah, untuak samantaro. Ah, tadi kalau ado nuwik lah. Nyo ulun nomui apo bonang nah. Jadi, dak buik namonyo model tu tu. Dak nyo baitu yo muwik tu. Kalau wuik pinggang tu harus jo tumik. Harus jo tumik, eh? Yo. Ah, kalau ubek salanjuiknyo suak nan ka dibaok kamari, ah, lado kutu satekong. Ah, tu yo nah. Lado kutu satekong. Yo. Nan masak e mah. Jadi lado kutu ni babaok inyak suak. Yo, apo lah tibo jo den mo. Wak pono dek urok badan. Namuah, wah. Lado kutu masak digiliang. Terus tu ado cik kambiang nan bulek-bulek tu mah. Kambiang tu yo bulek-bulek. Ah, dak, inyo kan ado lah cerita. Namuah muwik tu. Ako nan bulek-bulek tu, cik kambiang. Parah pado Wandi, ah. Ah, tu tibo di iko, oh, cik nyo bacampur jo lado kutu takok. Ya. Agak dak jadi bayia lah muwik, Mak. Itu ubek lado kutu di cik kambiang. Ah, ya, itu dak dapek dah, nah. Itu syarat ubek dah, nah. Muwik lah. Eh, kini dak boreh, kini le deh. Tak ado boreh le dah. Dak, awak boreh dak ni, mau dah boreh se. Boreh ni. Kini ko nan kurang. Ado boreh, ado, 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 ado. Bawa lah baliak, baliak. Dah, Mak. Samo lah tu baliak. Ado dah muwik, dak ka muwik dah. Kan boreh, nak boreh, kau tu dak laku boreh dah. Apo itu nan ado? Tumik uik deh. Dek urok tu dak? Dak, nanti dah ado dua tu nah. Uik, uik lah tu. Iyolah, iyolah. Alah, alai. Saya sadianyo, yo, banyak lah, pokoknyo pegapek, pegapo nyo. Pila bapo ngecek ni? Buka baju. Iyo, babuka nah itu, apo singkawang lah, singkawang dah? Ndak ado ni. Nah, pakai singkawang tu. Ah, capek lah. Alah. Pao lu ah. Nangkut. Nyo powik ni nan sakik, nan tasilului. Pungguang, pungguang. Powik. Powik. Iyolah. Ha, powik. Iyo, apo lai baliak baju, buiknyo yo buik ka dalam, eh. Kurok tu, kurok tu, lei. Kok dak sabanyak awang dek kurok, la ilah, dah nah. Kalau dia lagi apo, empat hari mah. Iko sajak bilo ko bolang sakai ko? Mulai ari lah, dak mau baiak lah. Langsung kato yo limpau mangaji. Tu lagi ado kutu. Jadi ka buik jo ka? Buik jo lah ngenek. Oh, deh. Iko jo taposo jo kaki buik kan, Pak Al, ha. Takkan lai ko dari tangan, Pak Al, ha. Apo nan dek ko, ha? Jo tangan ajo lah. Lah ka dek coma, Pak Al. Lah, baliak. La ilah, yo bolang lo mah pungguang saneh. Lah, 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 nah. Ko dak uik kalau bantuak ko dah mah. Hah? Itu cara uik ni. Oi. Uik godang tikoi. Eh, olah uik nah, dak nambah kaduo-duo tu uik doang mah. Dak ado nambah kaduo-duo uik doang. Olah nah. Wak dah kelok uik eh. Mari wak. Urok wak lah ni gaji eh. Den maliek den dak ka bauik kamari deh. Dak ado bauik nan untuak tu doh nah. Dak lah apo. Wang bolang ni. Bakaduduak uik. Eh. Apo panau eh. Lain lo mauik wang. Ko apo uik den ko ah? Eh, dah kini dak temo boreh ni dah. Dak, boreh dak. Den boreh nan ado dah nyo. Dak, boreh lah banyak lah duo goni tu. Kini. Piti ni mintak e nah. Ko, sini. Ah, sibu doh ni. Ko, ikonyo. Oh, eh, bonti. Timo, timo dak bonti. Onyang, ha? Lah lemo, bisa gini.